Yang bazar sogwi tongo tini bazar ni. Hello guys, welcome back to my new video. Nok title tei thumbnail o sanmakha tini video tamo. Wngmani chini bazar ni Luksuri Bandar, Sunday bai Thursday bazar ni. Omono ang tak thwnglainai thang tongo norokno. Tini taisa abai mangso dogan bo pai nongkha phone kwtal set. Yo pura nungwi tano video o. Guys, ang second time naidi chini bazar o vlog khlaina thang tongo. La bula se o second time ni jare. Chini para ni okra chakra no kisa respect ma rw bwle. Haino buini hai faltu khlai khe wnglak jare. Simple ba bai norok phunukna nai tongo ang vlog. Bui bai hamya hinjai je twi khe okra chakra tongo ani. Khe nai tongwi ta paio sak. Guys, finally tabuk sokpaijak naidi chini twi bandar bazar o. Ai, yang bazar sogwi tongo tini bazar ni. Bhai sahab. Hingke nok noi naitongni paio sak. Guys, tabuk hingke ang saka twi shoot khlai tongo video. Naidi, busuk naithok thok nukjak. Borok bo bango. Tamo hingke tabuk sanja besi wngwi thangkha bwle. Borok komiti tongo. Naidi, bo yang bo, bo hingke ani loge phaimani mobile game thwng tongo bo khe. Yang hingke ri dogan rok tongo. Ani subscriber rok malaikha kwbangma no, tei new subscriber bo wngkha tini video khlai phuru. Hingke norok baksa lachijagwi tongo ani subscriber rok, hingke norok ang no nano khe malai mano, omo hingke chao. Imo hingke mui khwtwng dogan phaijak phaikha tabuk. Tei yang tola hingke poultry dogan tei berma rok phalo. Guys, finally tabuk ang phiyogwi phaikha nogo. Imo hingke chini para ni thana. Yang hingke main road hospital rok tongo. Tabuk khe nogo sokpaijak. Ang aswk video phunuk manliya. Hingke next video o malaini norok bai, hambai.